Life. Ah. Ah. Hey. Ah. Hey. Ah. Madam, wetin happen now? My guy, my guy. Why you dey cry now? This kind early afternoon. Why you dey cry? I don't understand. My papa. Your father die, ni? My papa don die. Wetin do your papa? My papa 100K. 100K, my papa buy yesterday. Jesus! This money too consider. 100K. Ah. Ah. Thief steal your papa 100K, now you dey cry. I swear. Ah, don't you cry now? Ah. My papa no cry, no be your papa, no cry. Why you dey cry? Ah! I see, I see, I see. Why you dey cry? Why you dey cry? Ah! My father swimming pool. Oh! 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 Wetin be your papa swimming pool now? Wetin be your papa? My father swimming pool catch fire yesterday. What? My father swimming pool catch fire. Oh! E burn, e burn, e burn, e burn, e burn. Hey, but you sef, which kind life be that one? Eh, which kind life? How swimming pool wan take catch fire? Idiot. Na your, how swimming pool wan take catch fire? Your father get Android car. You dey mad. Na you, oh, na you sabi lie. Your father get Android car. You even sit down, you sit down, open your big mouth, dey cry for here. You no well. Your own come too much now. Swimming pool catch fire. Oh, so you know say lie no good. You know say lie no good. Idiot. Carry your dry chest go, abeg.